naman ako sa'yo. Kaya ako daw. O sige. Sila ano? Alalay pa na lang daw. Sige. Huwag nang ito tayo manghila. Grabe itong batang to. Babe, umano ka ng konti. O dito, please. Kaya malapit na rin si Felicia, oh. Uy, dito kayo malapit na sa ano. O, dito tayo. Sa hagdan. Dito, come here. O, dito, akit ka dito, please. O, one more. O, dito. Baliktad! Sige, sakit! Oo. Dive. Uy, one more daw, one more. Okay, one more. Hi, Felicia! Join us, baby! Malapit na rin si Felicia. December, pwede na. Grabe itong batang to. Ang tablong talaga. Wala pa, padala sa live niya. O, tingin daw. Sa aksidente na, tawa pa eh. 5:30 pa naman daw yung kasi, kaya pwede pa tayo mag-5. O, sige. Kaya mo pala. Grabe. O, so, hi to mama. Oy, shrimp. Swim daw. Swim ka Okay, daw. alalay. Ayan! Oh, siya ito mga smile ako. Paul, lumubog mabuti. Ito po. Ano nagagawa ko? Gusto ng anak mo. Oo, sige, come. Kita mo yung pinti. Enough na, enough. Let's go now. Now, come, let's go now. Tama na. Let's go now. Ay, Ha? Come. Tara. Tumatakas yan. Tara. Be. Ang alay na ikaw. O, dive. Talagang ginaganon niya yung paa niya. Tama na, hapon na. Ha? Tama na. Baka magkasakit. At sinag na. Tama na. No. Magbo-birthday pa yan. May bata. Come. Let's show mama yung swim. O, swim. Hold papa. Swim. Malalim na dyan, be. Tama na, Sing. Parang mo si Felicia. Hindi si Felicia. Videoan ko nga. Hello, Felicia. Felicia. Nakatayo na eh. Felicia. Hello. Nakatayo na. Hello, Felicia.
water, oh. Hello. Hi! Oh, gondo-gondo. Sana yun? Ricky! Grabe, tumatalon! Be! Be, pakita mo kay Papa daw. Swift daw, swift. Jump! Jump again! Oh, you jump again, jump! Tara! Oh, jump! Atras po! Jesus! Grabe! Patay na po! Oh, solo, solo. Daddy, daddy, mami. Daddy, mami. Oh, call daddy muna. Oh, daddy, call daddy. Call daddy, oh, call daddy. Oh, nasa daddy. Ilan ako type na? One. Oh, go, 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 go! Oh, type na. One. One. Kasi itim mo na. Hi! Oh, say hi! Tara, ahon na tayo na. Anong ayaw? Anong no? What no? Ahon na. Agyan na. Tara na. Anong no? Oh, yung tenga, yung tenga, yung tenga.